Robin Lingberg, täna hingestatud võitlus, väga korralik võitlus, aga ikkagi valus 0-1 kaotus. Räägi, millest lõpp kokkuvõttes puudu ikkagi napilt jäi? Ma arvan, et puudu jäi võibolla realiseerimisest, et vastast ära tegi väga tublit tööd. Ja, et tegi kõik meie asjad ära ja muud ei jäänudki, ma arvan. Ma arvan, andsime südi võitluse. Mida vaheajal rääkisid, et oleksetkeks oli see minimaalne eduseis juba tõsiasi, aga teine kolmveerandtund oli ees ja absoluutselt kõik veel võimalik? Sama tuhiga edasi, et kontaktides julgemalt ja küll meil omad võimalust olevad, aga kahjuks ära ei lend. Kaks nädalat on Premium Liiga hooaja viimasest mängust möödas. Kuivõrd väljakutsu ikkagi eelkõige mentaalselt oli veel tulla korra hooaja lõpus siia Sportland Areenale ja eraldi karikavõistlusi mängima? Siuke keeruline, aga meil oli mingi USA pundiga vahepeal mäng, mis suutsime hoida siis ennast nagu toonuses. Aga pigem oli see ilm, mis nagu mõjutas, et väga nukker tulles üks ilmaga Pärnust bussisõit ja õhtul iljaga mäng. Aga tuli ära mängida ja ma arvan, andsime ikkagi viisaka partii. Olenemalt kaotusest on ju positiivne küll kindlasti see, et pikk aeg on nüüd kokkuvõttes ikkagi läbi. Arvatavasti on nii individuaalselt kui meeskondlikult peamiseks eesmärgiks mõnda aega vutist puhata ja akkusid laadida, et veelgi tugevamalt uuel hooajal tagasi tulla. Jää kindlasti, et lähme puhkama ja vaatame järgmise hooajal uuesti. Super Robin, mina tänan ja soovin palju edu.